Hello. Ngakchia kan fale hi zei caan te zei bantuk kum an si lio ah dah zohkhenh an har bik cio lio caan le cun zohkhenhnak ding zongah an biapit bik lio caan a si timi kong he pehtlai in ka vun in hrawmh duh hna. Minung hi kum sarih ah voikhat kan sining kan thinlung put kan i thleng ti a si. I khi tikah an chuahka in kum sarih kum riat an van si caan te khi an van i thlen caan te a si tikah an thinlung put zong aa thleng, an ziaza zong aa thleng, an umtu an biachim holhrel zong aa thleng. I cucu zei ruangah a si ti si ahcun ngakchia sining in khan an vun tlah an vun i tim cang. Tlah an vun i tim keimah tin thil ka tuah khawh, ka theih, ka diar kho timi thinlung put an vun ngeih ka khi a si. Cun thil zong kha a hmaan maw hmaan lo ti bantuk zong khi thleidan zia an vun thiam caan khi a si cang. Khi tikah khi zawn te ah khin an thinlung put an khuatuak tan ning pawl kha an i ṭha tein an i control kho rih lo, an i zohkhenh kho rih lo tikah khin i tengh vo, thinhun, buai, nulepa bi el, nulepa diar onh hei ti bantuk an vun hman lio caan khi si i nulepa ca zongah khin zohkhenh a vun har tuk lio caan, thinhun a vun fawi bik lio caan ti a si. Asinain tleirawl an vun i timh lio caan asinain a biapi tukmi cu khi lio caan ah khin tleirawl an si rih lo, ngakchia thinlung kha an ngeih rih caah dawt an duh tuk lio caan a si rih, biathlum biaṭha an duh tuk lio caan a si rih, hnamh kuh ti bantuk an duh tuk lio caan khi a si rih. Cucaah cun khi bantuk an um lio ah nan buai a si zongah, nan i sik a si zongah, an buai a si, an ṭah, an tur, an i teng, an i voh a si zongah khin ka fa kan dawt ti i kan dawtnak hna kan theihter hna i kan kuh hna kan hnamh hna mi khi a rak biapi kha kan tuah thawng in kha an thinlung kha a humhimter i ka nu nih a ka dawt ko ka nu nih a ka zohkhenh dan ah ka nu ka pa nih a ka zohkhenh dan ah ka lung ka lungsi ko timi thinlung khi an ngei i khati khan an ṭhang thiam. Cun na boundary te kha te na sikan na chiahmi te zong kha van in challenge khi an van duh lio caan a si tikah khin mah lio caan ah khin sikan na chiahmi pakhat kha fek tein naa tlaih thiam zong khi a biapi tuk. Mah khakha cun ka nu nih hin a ka pe tak lai maw, a tuah tak lai maw, ka pa nih hin a ka ti tak lai maw ti bantuk te khi hniksak an huam lio caan, nulepa thinlung an hniksak lio caan te a si. Cucaah cun sikan nan chiahpiakmi hna cun tuah ding tuah lo ding ti nan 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 ruahmi thil pawl khi fek tein nan i tlaih i nan dirkamh a hau, nan diar a hau. Cun zulh ding ti i nan chiahmi zulhphung pawl le zungh ding pawl zong khi fek tein nan dirpi i nan i teiter hna lo a hauh lio caan te a si. Cun an vun ṭhang ṭhan i kum 13, kum 14 an vun si caan kha a vun har tuk ṭhan ti a si. Zeiruangah ti si ahcun khakha ngakchia sining in khan nungak tleirawl sining ah khan an vun lut cang. An pum thinlung lawng si loin khan pum sining zong kha a vun i thleng cang. Nu a si ahcun thirat maw aa tim lai asiloah kan tak i ummi hmul hei ti bantuk tete zong kha an chuah caan, kan thinlung kan pum chung i hormone pawl kha aa thlen nawn lio caan, tlangval duhdan le nungak duhdan ti bantuk hna an theih lio caan, pa a si zongah khan kha bantuk in aw hna van i thlen lio caan, cun hmul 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 hei ti bantuk khi bantuk a vun chuah lio caan hormone aa tuaitam lio caan ti a si tikah khin an ngaihchiat zong a fawi, an aipuan zong a fawi, an thinhun zong kha a fawi i kha tikah khin khi caan te ah khin nulepa nih fa sual, fa ṭhalo, fa zachia tiin zoh lo khi a biapi tuk. Khi caan te ah khin kan fale nih a zeidah an duhnak si, zei ruangah dah mi hi a cang timi kha kan zohthiam piak hna i a hlan ah 70 na lungsaumi kha tu cu 150 in na lungsau a hau cang ti a si. I khi lio caan te ah innchungkhar ah buainak a tam. Cun nulepa nih ṭha tein an duhning kan zohthiam hna lo. I sik le chimhhrin le cawnpiak lawng te ti bantuk hna kan rinh hna a si ahcun khi a caan te ah khin nulepa sinah. um an huam lo i leng an chuak i zalonnak an kawl i hawikom he tikhan vak vai an i thok caan khi a si. Atu i ka vun in hrawmh duhmi hna le ka chim duhmi a tlangpi cu zeidah si ti si ahcun kan fale kan zohkhenh hna nak ah khin anmah le an i thlen nawnnak caan tete an ṭhannak hmun ah thinlung ah ziaza ah taksa ah minung nih kan i thlen caan tete a um i khi caan tete i kan fale kan zohkhenh thiam hna le kan fale an duhnak kan theihthiam kha a rak biapi tuk. Kan fale khi an sual caah si loin thil sining ruangah aa thlengmi ruangah a si timi kan theihthiam piak hna si ahcun kan lungsau dan zong kha a dang lai i cun zeidah a herh timi kha a kawl zia le a kawl awk zong kha kan theih lai i hihi caan te ah hin zeitindah kan bawmh lai timi zong kha a kawl awk le a ruah awk zong khan kan theihthiam lai i kha kan theihthiam le kan ruah khawh a si ahcun kan fale ca le kan chungkhar caah ṭhathnemnak tampi a um lai timi khi ka vun ruah ruangah siaherhnak he ka vun in hrawmh duhmi hna si. Na ca ṭhathnemnak um lai tiah ruahchannak ka ngei. Ka lawm.